Ya, pertanyaan selanjutnya, Mbah, bagaimana mengubah arah putarannya? Ya, misalnya wes kadung dililit kok ini putarannya seperti ini. Nah, putarannya seperti ini ya. Memang kalau dinamo jenis ini seperti blender, grendo ya, pokoknya ini karbon brush ini, walaupun pakai arus DC diwolak-walik kutubnya, nah tetap saja dia mutarnya seperti itu ya. Nah, lalu bagaimana mengubahnya? Ya, mengubah arah putarannya ya sepertinya udah Mbah Tejo jelaskan di video Mbah Tejo yang jadul ya, kameranya sik bures. Ya oke, anu ya judulnya gulung ini dinamo blender ya. Di situ sudah dijelaskan. Oke, Mbah Tejo jelaskan maning ya. Ini mau jadi rotasi nih, putaran, rotation ya. Bagaimana kalau ingin ke sana muternya? Jadi begini, ini yang sepol di samping itu ya, dicai-cai. Kemudian ya, ini yang ke V. 22V atau anu 12V podo wae cara muternya. Garis miring DC AC ya. Jadi misalnya kadung muternya ini ke sini muternya gini ya. Nah, merubah arah putarannya kepenak ya, tinggal ini ke sini dan ini ke sini ya, nanti putarannya akan berubah atau dibalik. Jadi nggak perlu ngudari sepul meneh, tinggal ini ke sini atau ini ke sini ya. Ke sini, ini ke sini ya. Change the rotation. Change rotation. Change rotation ya. Nah, jadi ini ke sini, ini ke sini ya, maka akan ini muternya gini. Kalau ini ke sini dan ini ke sini, maka ini seperti ini. Ya tinggal dicoba saja lah ya. Jadi seperti itu gambaran ngerubah sepulnya, ngerubah arah putaran pada rotor.